I khublei step ya phi waroh ki paralok, kiwa sniawsuk u ya ap ya ki khubor wa phylla ha uni u channel. Tæ ne ka step, ki khubor wa kwah o wanrah cha phi, wa em kawi ka video kawa da khlan bha u paw cha ki internet wa ki social media kamwa man kattæ. Tæ kani ka video toh kawa yam kjut nood u Messi wa ki umkhmat sniawsih wa kai na ki khmat yong o, neidaw wym kwah o u mih na ka club Barcelona. Tæ chwa wow sdang i cha kani ka video, sniawbha ya subscribe ya uni u channel, wei ngat ha utu bell wa em heitu, khnang wa yow pteiñ chooh chooh phi yoh ya kam kini ki video. Tæ yow krum de u pynslem, ton sdang noh i cha ki video. Tæ ki paralok waroh, ngait o jan, phi leh da tip da sniaw hi phi, wa ka club Barcelona, kawa man kawi na ki club kawa pawnam bha hapoh ka ri Spain, kamjooh leh hapoh ka pyrthai waroh kawi. Da pynbna paidbah ko, wow pyllait noh ko ya u Messi napoh ka club yong ka. Neidaw wym ye de ko u su tulop ya o, katwa da duna poisa wa rei ko. Wei da ong ko leh wa u dai namo u pyllait ko ya uni u khlur namo u star player ha kiwon kiwon ki club kiwa kwah u thied ya o, namo kiwa em jingmut u sign contract ya o. Kamwa da yoo phi ha kani ka video, wa da yam kjut nood sakhiat u Messi, chirup wa ki umkhmat sniawsih wa kthang, heipor wa e klam o ha press conference, neidaw wa o da hap e noh o ya ka Barcelona katu. Wei ym poi de o chirta, kamtæ da hap ong goodbye o ya kani ka club. Wei ha kani ka press conference, u Messi da ong o, wa nga ym ye o u mutdur. Kani man ko kawa eh bha ya nga hadien da ki phaw snem wa nga da pynlut o ya ki por yong nga, wei da im o ha kani ka club. Wei ym pu em u man o uwa pynkhreh u mih noh na kani ka club, u chim ya ka luti wa thymme. Nga tip hi o yi kwah o, tangwa ha uni u snem ym man de i kamwa jooh. Nga wa ka yung ka sem yong nga dang mut i wow sah bait heini, kamjooh leh ha ka Barcelona. Neidaw kani man ko kawa thrang i nadooh mynsien ban ya kiwi kiwi waroh. Ki por wa da em o ha kani ka club, kamjooh leh ha ka yalehke football, da man sakhiat ko kawa best tam hei jingim yong nga. Tangwa ne ka sngi da hap o u e noh ya kini waroh. Kiwa e sniawbha ya nga, kiwa sniawsuk o u leh nadooh na mynsien i yong nga. Nga da em o heini da ki phaw snem yong ka jingim yong nga. Nadooh wa dang em o dang du 13 snem i rta. Katu wan hadien 21 snem, nga wa ka kurim yong nga, wa ki le ngut ki khon yong nga, da hap mih noh i neini. Sniawnguh o hadooh kattæ kattæ ya kiyi kiyi waroh, wei khamtam ya ki para player kiwa ya kyndeh lang wa nga, wei kamjooh leh ya kitu kiwa yalehke lang wa nga nadooh mynchwa. Kiyi kiyi waroh wa kani ka club da e ko ya nga, wa kitu kiwa ya em ryngkat lang wa nga, wei waroh ki nongkyrchaan ya nga, kwah o u pynsniaw cha phi wa nga sniawnguh sakhiat o nadooh na mynsien i yong nga ya phi waroh. Wei i burom yong nga u neh bait i chirup wa phi, wa chirup wa kani ka club. Wei kwah o leh u ong ne u pynsniaw cha phi waroh kiwa em heini, wa nga da yoh boon o yei sikai na kani ka club. Wei chiboon bha i kmen i sniawbha wa da e ko ya nga. Wat la em i jia wa sniawsih lane i wym sniawsuk heini heitai, tangwa waroh kini da yarap ki ya nga yow nang heh nang khroo o, Wei da yarap ko leh ya nga u man o uwa nangku chooh chooh chaphrang heiwa leh o iyi iyi. Wei da pynman ko leh ya nga u bru uwa man o ne ka sngi. Nga da e kti lut o doh wa mynsiem ya kani ka club, nadooh ka sngi wa nyngkong hadooh ka sngi wa khatdooh. Wei da sñiawngooh o chiboon yeiwa ya kyrchaan ki paidbah ya nga ha kani ka club. Ym ye sakhiat o u mutdur wa hap ieh noh o ya kani ka club, neidaw nga ym jooh pyrkhat o ya ini waroh. Nga dang mut o u ieh ya kani ka club hadooh wa da toh i por. Tangwa ym ye wan o u mutdur wa da hap ieh o ya ka ha kani ka kynti. Ha kini ki chisnem, 2 snem wa da lai, da lehke i khlem em ki nongkyrchaan, neidaw wa em ka kjut khlam Covid-19. Wei ym jooh sñiaw de o yei sur wa kbai yei pyrtuid yong nga. Wei kattæ nga hap ieh noh o ya kani ka club khlem em u yoo o ya ki nongkyrchaan la chisnem tam. Sa chisien kwah o u ong wa sñiawngooh sakhiat o yei maya yong kiwa boon kiwa da pynyoo ki ha nga ha kini ki snem. Neibhah wa nga da yoh sakhiat o chiboon i por wa kmen kamjooh leh i por wa sñiawsih. Tangwa i maya wa i burom wa ki bru da pynyoo sakhiat ki ha nga da man i kamjooh, wei u neh bait ki hapoh i mynsiem yong nga chirta. Da kyrmen sakhiat o wow wan biang cha kani ka club heiwon heiwon i por. Lada man i heiwon heiwon i liang leh, wei yow yarap ya kani ka club. Nga da maliñ lut o ya waroh kiwa kwah o u klam heini ne ka sngi. Tangwa ini donhi wa ye o u klam kamwa man kattæ. Khublei chiboon ya phi waroh. U Messi da bood nood da silet u wow mih na kani ka club. Tangwa ymtoh du u, wat ki nongkyrchaan yong oo leh da bood nood sakhiat ki ya oo nadooh na mynsiem i yong ki. U Messi da sdang o u kyndeh na kani ka club Barcelona heipor wa em u dang du 13 snem i rta. Heiwa kattu hadien 17 tylli ki successful season, ki season kiwa jop, kawa da pynjop u ya ka club hadooh 35 tylli ki nam, wa kynthup soo tylli ha UEFA Champions League crown, 10 tylli ha La Liga titles, ñiaw tylli ha Copa del Rey, wa phra tylli ha Supercopa de España. Wei da yoh u leh ya ka nam kam u best player hapoh pyrthai hadooh ynru sien. Wei da yoh u ya ka Golden Shoe namo ki juti ksiar ynru tylli kam u wa thap boon goal tam hapoh ka continent. U Messi dang kwah o u sign contract sa 5 snem wa ka Barcelona, tangwa kat wa da duna poisa ka club, tæ ym ye de ko u su tulop ya o. Kamtæ da hap ong o goodbye ya kani ka club. Tæ du kini donhi ki khubor kiwa kwah o u pynsñiaw cha phi ne ka step. Ya ki khubor da poi cha wa kut, e khublei ya phi waroh, sñiawbha ham dam u ya subscribe ya u new channel, khnang wa yow pteiñ chooh chooh phi u yoh ya ki khubor wa sñiawsuk. Khublei chiboon, sngi wa suk wa kmen ya phi waroh.